Bekir Çoban-zade tek bizim halqımıznıñ qaramanı degil, o bütün türkiy türkiy halqlar içinde belli bir insandır. O tilge, ilimge qoşqan issesi pek büyüktir. Büyük bir hazinedir. O, o qadar temelli, o qadar teren bir mevzu, mevzunı çalışa edi ve Bekir Çoban-zade aqta onıñ işleri boyunca biñlernen dissertatsiya yazmaq mümkün.